Pak, pariuak tirih? Iya kan? Awak batanak jo kayu. Kayu masiak, disiram jo minyak tanah. Tapi pariuak ko tirih, lai iduik api? Indak. Sia nan pariuak tirih tu? Nan gilo bautang, se blender bautang, mixer bautang, rice cooker bautang, vacuum cleaner bautang, magic jar bautang, laki bautang, sano jo utang. Ini orang ndak punya planning, ndak punya rencana yang matang. Utang tu akan menyusahkan kita. Ya kan? Ado lo ciek lai, padusi ko rancak, dapek dek urang ka bininyo, tapi mamasak ndak pandai. Hanyo manalepon sajo, kok indak ma-WA, "Bali samba ka yo Da," ceh. Ambo kok dapek bini mansabali samba se taruih, indak babini jo inyo indak lah. Bara nan ka rancaknyo.